estis iam lingvo, kreita por la mondo, por la bono de homoj, por pli facila futuro, sed multaj ĝin ignoris, kaj kelkaj ĝin eĉ mokis, la intereso mankis, kaj la subteno malfortis. Tamen ĝi trovis amikojn, ili ĝin akceptis, ĉirkaŭbrakis, kaj portis antaŭen, perfektigante ĝian uzon. Nun jam pasis pli ol 100 jaroj, kaj ĝi estas kune kun ni, pli forta ol antaŭe, kaj bela kiel ĉiam. Jen ĝi. Unu Lingvo.